Pinanginotan ninda ako Bicol Party List Representative Elizaldico as ni House Speaker Martin Romualdez ang tabang Bicol Tindog Oragon Relief Caravan sa ibalong Sentrum for Recreation sa Legazpi City kasubagong aga. Nasa 10,000 na mga albayano ang nakinabang sa naumbitan na aktibidad. Siring ni Risa Jinbo na obra kan Purok 5 Hacienda San Miguel, Tabaco City na nakaresibe ng 30,000 pesos na asistensya para sa iyang bayaw na sarong PWD na nawasa kan harong makalihis na manrapado ang Bagyong Christine kan nakaaging bulan. Labian sa iyang pasasalamat sa pigtaong pagmakulog kan duwang opisyal. Sa siring daa kayang inisyatibo na mamatean ninda ang sa indang importansya sa gobyerno. Salamat po sa na-receiving 30K para po tidog po gilayon ang sa iyang harong kan sa kuyang bayaw. Nakaresibe man ng 5,000 pesos na asistensya ang residenteng si Arturo Diaz kan Barangay Busay, Daraga, Albay. Dakula man ang sa iyang pasasalamat na napili siyang benepisyaryo. Naugma din ako sa binigay nilang pera sa akin. Salamat po sa inyong lahat. Sigun kay ko, iniman ang paagi kan partido ngani matabangan ang mga Bicolano na makabangon, makalihis ang sunod-sunod na panrarapado kan mga nakaaging bagyo. Pigpasalamatan man kaini si Speaker Romualdez na daing sawa sa pagtaong suporta sa mga Bicolano. Salamat, Speaker. Super salamat from the bottom of our hearts. Napakalaking bagay po yan. Hindi ka po namin makakalimutan. Asigurasyon naman ni Romualdez perming bukas ang sa iyang opisina sa pagtabang anuman ang kamugtakan kan panahon. At kaya nandito ako para maging saksi, para makikita po natin na yung napakagandang mga implementasyon ng mga ating mga programa. Ito po ay dahil sa vision ng ating mahal na Presidente, President Ferdinand R. Marcos Jr. Miski tiga Ilocos siya at tiga Eastern Visayas, kaya yung nanay niya, tiga Leyte, alamin mo to, mahal na mahal ni President Ferdinand R. Marcos Jr. at si Speaker, mahal man natin ang Bicol. Tandaan mo yan. Kayo ang prioridad. Apera sa cash assistance pinanginotan man kan duwang opisyal ang pananaon ng relief packs as in raffle prizes. Presente man sa aktibidad sina Congressman Attorney Jill Bongalon, Congressman Joey Sarti Salceda as in Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. Mientras tanto, apera sa Albay, ginibo man ang parehong aktibidad sa Naga City, Pili Camarines Sur as in sa Verac, Catanduanes. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mabel Etchegoyen.